Azul, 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 azul fell-awen. Mreḥba yes-wen syagi seg idurar n Ǧerǧer, syagi seg udrar n At Dwala. Ad wen-d-iniɣ ya syama-nwen, mreḥba yes-wen ɣer la chaîne Nicolas Cuisine. Ncallah ya Rebbi ad iyi-d-tkecmem deg waṭas yid-wen, ncallah ad nqeṣṣer très bien. Donc tura ad rǧuɣ akka cwiya wakken ad dayem. Le temps ad dayem, ad rǧuɣ. Donc xedmet-iyi-d aṭas les commentaires, win d-ikecmen akka tura i yi-d-ixedmen like. I wakken i live-agi ad iruḥ mebɛid, wa ad d-kecmen aṭas les abonnés-inu xerṣum ad iyi-wayen. Ma kecmen-d yijdiden, ad wen-d-iniɣ ya syama-nwen ɣer Nicolas Cuisine. Donc, i wigad akka d-ilḥeqen akka tura, ad wen-d-iniɣ ya syama-nwen, mreḥba yes-wen. Aql-iken srid seg idurar n At Dwala, neɣ n Bini Dwala di Tizi Wezzu. Wigad i d-ittnezzihen si berra, السلام عليكم. راكم مع Nicolas Cuisine من جبال جرجرة من الجزائر، ولاية تيزي وزو. Donc, أرحب بالجميع في قناتي. Ncallah ad yi-d-tceggɛem les commentaires, u ad yi-d-txedmem j'aime, i wakken ad d-ayen wiyaḍ. Am akka tettwalim lḥal ass-agi ack-it, mačči d asemmiḍ am ussan-agi iɛeddan. Ḥlaw kan lḥal ack-it. D iṭij, mais kaysa ciṭuḥ ucelyaḍ, mais belle journée, twafɣa. Donc, wigad i d-yettferriǧen, ǧǧet-iyi-d commentaire neɣ xedmet-iyi-d j'aime, wakken ad ẓreɣ est-ce que au moins yettaweḍ ṣṣut-iw neɣ xaṭi. Voilà. Gawen ssekneɣ cwiya. Zɛaj, aql-i si ṭṭaq, donc akken acḥal icek. Ttawiḍ-ak la carte postale. Ass-agi, ma sha Allah. Tṛuḥ la connexion. Ad wen-d-iniɣ, ǧǧet-iyi-d les commentaires wakken ad ẓreɣ est-ce que yettaweḍ ṣṣut-iw bien neɣ xaṭi. Igi d idurar n Leqbayel, idurar d akkin qublen-aneɣ-d. Akka tettwalim ukessar-agi d Tagelmunt Ukerruc. Nnig-s adrar-nni i d-iqublen d At Ɛebd Lmumen. Après d adrar n Ǧerǧer. Donc, tudrin-nneɣ Leqbayel, akken qqaren d idurar ɣef izurar, ruḥet akk deg idurar. Ccɣel n uzrar. Donc, idurar n Leqbayel, ccɣel n sisya. Kul taddart tcudd ar weltma-s am sisya. Yerna kul taddart tesɛa leḥwayeǧ i tt-imeyyzen ɣef tudrin nniḍen. Kul yiwet s les traditions-ines, kul yiwet s lmakya-ines, lqut-ines, kul yiwet même tameslayt nemxalaf. Am nekkni dagi deg At Dwala akked tudrin nniḍen nemxalaf, nettwaɛqal nekkni ma nhedder. Kul taddart tesɛa sser-ines di lhedra, tesɛa sser-ines di lecɣal-is, tesɛa sser-ines daɣen, kul taddart tesɛa lḥaǧa i tt-imeyyzen ɣef taddart tayeḍnin. Même les traditions-nneɣ mxalafit, xas akka nesɛa yiwet tmeslayt d taqbaylit, même taqbaylit-nneɣ temxalaf. Genre nessexdam kra n les mots, nitni ur nessexdam ara, mais toujours tejmeɛ-aneɣ-d yiwet lḥaǧa d taqbaylit. Voilà. Donc, ttṛajuɣ les commentaires-nwen, ayɣer i d-ttarrum les commentaires, i wakken ad ẓreɣ au moins est-ce que heddreɣ neɣ heddreɣ kan di le vide. Ad d-tsellem neɣ xaṭi? Maya, Maya, azul Kula, azul Maya, amek tettiliḍ? Ncallah bxir i telliḍ. Nekni ass-agi nefreḥ s lḥal-agi, acekkit lḥal-agi. Akken neldi akk ṭṭwaqi, akkagi ad d-ikcem ubeḥri ajdid s axxam. Wa nuɣal en forme, xaṭer ma teɣleq akk ddunit, yeɣli-d cwiya n leɛǧez, yeɣli-d cwiya n facal. Donc ma teldiḍ akk ṭṭwaqi, ad d-ikcem l'air, ad d-ikcem yiṭij dinna, tuɣaleḍ en forme. Donc, amek i wen-d-nniɣ, aql-iken tqublem adrar akken qqaren, neɣ tqublem, aql-iken gar tlata tudrin, Icerdiwen, Tagmut Ukerruc, At Ɛebdelmumen. Akkinna, wellah ma ẓriɣ. Adrar n aneggaru, ur ẓriɣ ara, mais aql-iken gar tlata tseddarin akken qqaren. Neɣ, ya, Icerdiwen, At Meṣbaḥ, xaṭer seddaw-agi llan Wat Meṣbaḥ, seddaw-atneɣ llan Wat Meṣbaḥ. Après nnig At Meṣbaḥ llan Tagmut Ukerruc, nnig Tagmut Ukerruc ad d-ttbanen Wat Ɛebdelmumen. Après deffir, wellah ma ẓriɣ. Maya, Maya, ça va, je t'aime. Ṣaḥḥit a Ṣeṭṭ. Nekkini ḥemmleɣ-ken akk, mačči d kra, ḥemmleɣ-ken aṭas. Ḥemmleɣ ma yi-d-teǧǧam les commentaires, ttferriḥeɣ aṭas, axaṭer ṣafi ma yi-d-teǧǧam akken commentaire, ṣafi leɛtab-iw ur iruḥ ara kan akkagi, donc ma ad xedmeɣ lḥaǧa, ttafeɣ-d les commentaires, donc dinna lḥaǧa teɛǧeb-iken. Donc même nekkini ḥemmleɣ-ken. De toute façon, ayen i wen-d-ttakeɣ akk, ttakeɣ-awen-t-id seg wul-iw, xeddmeɣ les efforts mliḥ i wakken ad awen-skecmeɣ la recette ar lmux-nwen. Yerna ttṣeyyiɣ amek ad awen-tt-id-fkeɣ facile, même s les techniques akk ifassen-iw irkelli. Donc xaṭer kan ur ken-ḥemmleɣ ara, ad wteɣ kan akka la recette. Lmuhim ad sɛuɣ les vues, sɛuɣ, mais non, nekkini wellah ma ḥemmleɣ ad d-fkeɣ kan akkagi lḥaǧa, ḍegger kan, lmuhim serseɣ-d la recette. Mais des fois wellah ma tt-id-sxeṣreɣ, jamais tt-id-serseɣ, xas teffeɣ-d di ṣṣifa tecbeḥ. Même ma sliɣ-tt-id la première fois ur telhi ara, iba ur telhi ara, donc ur tt-id-srusuɣ ara. Donc, ncallah ya Rebbi, kra n win ad d-iseyyin acu xeddmeɣ, ncallah ad yesteqneɛ yis wa t-yeɛǧeb. De toute façon, mazal aṭas n les recettes, mazal, xaṭer tamurt-nneɣ Leqbayel tesɛa aṭas. Même ttaddameɣ-d si les régions tiyaḍnin, ttṣeyyiɣ-tt-id deg uxxam. Ma walaɣ ɛeǧbent-iyi, ttpartajiɣ-tt-id yid-wen. Am lexfaf-nni s tmellayin, dagi di Bni Dwala ur t-nxeddem ara. Mi seyyaɣ-t-id wafiɣ-t d ayen izaden, iba partajiɣ-t-id. Aṭas ay d-iqqaren ur nettarra ara timellayin i yisfenǧ. Mi nekk ad wen-d-iniɣ xas rret-as timellayin, yeffeɣ-d Allah Allah. Même lbenna-ines acki. Donc, ijdiden d-iḥeqqen tura, ad wen-d-iniɣ, ad wen-d-qqareɣ kul aya s yama-nwen. Mreḥba yes-wen. Maya, Maya, ana من درع الميزان يعجبني واش طيبي، ما شاء الله. Rebbi iɛawnek. Ṣaḥḥit aṭas, aṭas, Handa. Sya i ṣḥab Draɛ Lmizan. Syagi seg At Dwala. Ad wen-d-iniɣ ya s yama-nwen. Ad wen-d-iniɣ, même nekkini, ḥemmleɣ-ken. Ncallah ya Rebbi, ay qed xeddmeɣ, ad tawim akk lfayda seg-s. Wiza Fexxar, ya s yama yelli-s n taddart-iw. Ay xir akk, la ça va, ça va, lḥemdullah. Hdak, imi yewweḍ akka ṣṣut-iw ɣur-m, ṣafi, ça va. Ad d-iniɣ yelli-s n taddart-iw, ya s yama-inem, l'équipe-inu, l'équipe n Kola Cuisine. Ncallah bxir akk i tellam, axxam-nwen. Acḥal ayagi nemwayara, donc, kul yiwet anda d-teggra. Xas deg yiwet n taddart, mais ḥaca ismawen-nteɣ i yettferfiren akka i nettwali. Mais akkagi jamais nemyagar-d acḥal ayagi. Plus de 14 ans, akkagi ahat ur kem-wayaɣ ara. Kter, kter. Nekk déjà aql-i dagi 15, 16 n sna, donc, acḥal ayagi ur kem-wayaɣ ara. Ncallah bxir i telliḍ. Wiza Fexxar, ça va, lḥemdullah, lḥemdullah. D win ay axir. Lḥemdullah, ma tiyim akk bxir. D win ay akk i d ṣṣeḥ. Wiza Fexxar. Wallah, ɛerqen. Wallah, déjà, ṣṣif-m, kya, sɛiɣ l'image-inem di mux-iw. Ahat nekk beddiɣ de toute façon. Wissen ma nemyeɛqal. Ma tmugreḍ-iyi-d deg meɛqi, ɣas mɣar iman-is. Xas nṭeq-d ɣur-i, normal. Nqeṭṭeɛ des fois, wallah lɛaḍim, ad d-mmagreɣ ɣaybaḍ, surtout wigad i ǧǧiɣ akk mecṭuḥit. Wallah, mecṭuḥ-agi akk ad d-yettenkan, kan ma ttruḥuɣ aṭas ar taddart, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ttmagareɣ-ten-id, ur ttɛeqqileɣ ara. Mais wigad ssneɣ déjà, akka, llan wigad f ay cfiɣ, parce que, surtout wigad akk ur heddreɣ aṭas. Mais wiyaḍ, smaḥ, smaḥ. Ma yella win umi i yi-iɛerqen, ad yi-isemmeḥ kan. Mais kemm cfiɣ-am, cfiɣ-am mliḥ, donc, d taǧaret-iw, en plus, ttwayaɣ-kem aṭas, ṣafi. Ma ur tbeddiḍ ara, am cfuɣ, sinon, smaḥ, smaḥ. Maya, Maya. أنا من بلي دوالا، آية يدير، وين تسكني؟ بالك نعرف طاوس، جدة، خوالي. Nekkini n Hbaya, donc d taǧaret-im. Voilà. Nekkini n Hbaya, nekk la famille Germaḥ, voilà. Nefka-d, balak tessneḍ-iyi yakk, mais Maya, Maya, ma d isem n yelli-m neɣ ur ẓriɣ ara. Mais jamais ssneɣ deg At Yidir, yiwet isem-is Maya. Ṭawes Ǧudda, non. Ssineɣ ara. Ssineɣ ara Ṭawes Ǧudda, donc, ad d-iniɣ, nekkini n Hbaya, aql-i kan zewǧeɣ-d ar dagi Tgemmunt Ukerruc. Safi, yezmer nemyussan. Ma la génération-nu, neɣ tinna seddaw-iw ciṭṭaḥ, yezmer ad kem-issineɣ. Voilà. Yecbi Rebbi Ṭawes Ǧudda-agi, isem-agi yecbi Rebbi, ssneɣ. Ur ẓriɣ ara, zemreɣ ad d-iniɣ, est-ce que baba-s ixeddem di la polyclinique? Ma yella kra d yessi-s n winna, donc, ad iyi-ssneɣ-t, mais tiyaḍ. Donc, atan akka i qqaren, nemyayedda irkelli, d tudrin akk imqaraben irkelli, surtout tudrin i yi-d-iqerben nekkini. Aṭas ur neẓri ara d anta nekkini, aṭas i icukken daɣen. Ma d-xeddmeɣ akka les vidéos si taddart-nneɣ, neɣ aṭas i ifaqen d anta nekkini, mais aṭas, la plupart ur ẓrin ara. Parce que tellement ur d-ttbaneɣ ara aqadum-iw, donc yerna la voix, akka, llan wigad i yi-ifaqen s la voix, llan wigad i yi-ifaqen daɣen ma ruḥeɣ s axxam, donc sfilmiɣ-d. Surtout wigad-nni i yi-iqerben, tudrin-nni i yi-iqerben. Ccɣel At Ɛyiwayi, At Yidir, Iɣil Mimun. Ay axi daɣen, aṭas, aṭas daɣen i yeẓran d anta nekkini daɣen. Maya, Maya, neɛref la famille Galmaḥ. Voilà, atan ihi. La famille Galmaḥ d la famille-inu n uxxam-nneɣ. Nekkini d zzwaǧ kan i d-zewǧeɣ dagi, di Mutu Kerruc. Donc, aql-i les traditions-nwen, ccɣel n lḥuma, d-ttawiɣ ɣer YouTube. Ncallah, xaṭer déjà, akka tettwaliḍ, aql-ikem n Wat Yidir, nekk n At Buɛid d lǧiran, ad tafeḍ nemxalaf asewwi. Déjà d lǧiran, deg yiwet taddart mxalafen, kul axxam yesɛa acu ixulfen ɣef uxxam nniḍen. C'est pour ça i yelha ad nettarfad akk les recettes si aussi. Maya, Maya, Allah ibarek, ibarek fik, ṣaḥḥit. Donc, ad wen-d-iniɣ, ad kupiɣ dagi live. Ad wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna. Ar tikkelt nniḍen, ncallah.